Mukija kunze umuziki Burundi bivanye ku makora vyose ivyo naho muherereye hose ndibaza mumeze neza cyane uyu munsi ko musanze mwimenyereye tumaze igihe turi campaign tuko turavuga dushimikira cyane ikintu ceke ama views ku maradiyo atandukanye ku ma TV online atandukanye uyu munsi kandi iteka kandi ntange twose kandi gura turi kumwe na mwebwe n'abamesha ko batandukanye ku maradiyo atandukanye mbese n'inyamakuru bitandukanye biri online muri wa turi kumwe imbeko tangura ikiganiro kwanza twavuga icyo kuvugana reka twidondone gato ngamaza kumenya batandukanye amativa atandukanye dukorera kuri amaradiyo atandukanye kampere kuri nyakubahwa ngaha nirikunda Ange Minouche nkaba nkorana na Magic Channel TV online wakabitse kumwe n'umugabo vyibushe cyane ngaho onye ashaka kuba vyibushe cyane ariko ugasanga hari undi avyibushe kumusumba of course you can call me Amipro the MC kuva muri Buja FM ikiganiro Hits Connection na channel ya Amipro Show 257 turi kumwe kandi ku rundi ruhande n'umenyesha makuru ashaka kuba ari menyesha makuru ba mbere b'abaririmbyi bidoga yuko indirimbo ziwe amavuzi amari mutwe cyane ya nitonda igituma Peniel nkumesha makuru nk'umuririmbyi wa Kamikaze Nation ntaho bakosheje ndumesha makuru muri programme ya ASL live show ica muri Radio Scolaire Ndiragakura ariko kandi nkaba ndi muri Trending Media TV ni TV online. Kurundi ruhande turi kumwe n'umuririmbyi nawe nyene akavyorosha amaze gukora indirimbo nyinshi zakunzwe ariko ugasanga izo ndirimbo zirakundwa niyo ziririmbye mu makaraoke abantu bazakira neza ariko kubijanye n'ama views meshereza mugasanga iko chini yitwa walace wale karibu sana bro. Asante sana walace wale sinani menga muri Ingola Band izina ry'uburimbi ni walace ndiva kuri Ingola Band ngira nkaririmba no igiti cyanje ndigenga mu by'ukuri witoje kwitoza mu bigenga mu barongo amapene atangura kwana mu bindi oya nitwavuze ibindi twavuze ku muziki nidoje wo kwitoza ivara n'igisata great mwamaze kumubona abatume dufise bose nko muze kuvyumva baje kwidondora yo bava batandukanye ikibazo cyakindi nyene kibazo cy'ama views atandukanye nga mu Burundi turabizi ko ama views yacu ntaduga cyane ntituzi impamvu ariko tuza guhanahana ivyumviro tumenye impamvu bibaho ama views taduga cyane impamvu anashaka n'ababona atari benshi ku ma Instagram zacu mbese no ma YouTube yacu kuba tumeje dufise biteka je kumere ko umuntu akunda kwidoga cyane ari hose kuba yidoga n'umuntu yidoga nawe si yundi ni Kamikaze atubwire bunye kubwiye ngena bibone ya impamvu je ituma nidoga sumutima mubi mfisa ahubwo nukubera mbona umenga iterambere twe riradusiga cyane nkuko kandi ari twe nyine byategezwa guherako na cyane ndavuga nk'ikibazo cy'aba followers ikibazo cy'aba subscribers ku mbuga ngurukana bumenyi je nkunda kucidogera cyane kubera ushobora gusanga umuntu vraiment ariko araza kukuganiriza agatanga kukuganiriza ibintu by'ahandi ukamenga ahari wewe yarahibagiye siho anari hari ububyuka ukamenga no munyamerika hari ujyama ukamenga no mutanzania hari utembera ukamenga no munyarwanda hari ugirane ukaca wiyumvira uti none uyu muntu afise smartphone akagira ama account yose mugabo akananirwa no gufollowinga uwo bari kumwe akaja gufollowinga uwo hariya hanyuma akacazana mbere na stories hariya nyene biva ku nico kintu gituma kenshi nkunda kuba ndiko ndidoga nkavuga nti ibi bintu byari bikwiye guhagarara bigahinduka hakavaho ikintu bita akankanzi mu Barundi akankanzi no kuvuga kwanka ikintu uzi Amipro nkamwanka kubera vyibushe kandi nzika vyibushe wow nkamwanka avuga ati Amipro vraiment arabizi mugabo kubera nyene kandi mwo ndamwanka kujya nyene kandi ndabizi kabizi ako kantu niko kantu kambere nohera ko twohindura nk'abarundi kwanza tukavuga tuti ubu tugomba dushigikirane twebwe nyene nimba tuzi ko Amipro numumenyesha makuru afise chaîne YouTube ndayigira subscribe kujya ngira subscribe izahandi cyangwa mbere izahandi ndazime mugabo Amipro ndayigire nimba nzi ko walace numuririmbyi afise chaîne ya YouTube afise Instagram niho hantu kugeza kuri uno munsi abantu bazobonera bati walace afise 500 by'aba followers uyu mutipe ntiyoroshe naho yo kwandikira Wizkid akagira kuri DM aravuga ati uyu mutipe sengsa ni benshi
akashavuga ati reka dukorane nanje muri izi 500,000 ngiremwo umwe na 400 zimenya kube ziciye kuri uyu mutipe umva ico kintu rero twebwe twarakiyimye kandi twategezwa kwiherako si kuvuga ngo nukubera abantu tuvuga batari byukira imbuga ngurukana bumenyi ncengira ko mu bushakashatsi bukogwa bavuga yuko abantu umuliyoni w'abarundi bafise ama smartphone tuvuge tutabakoresha Facebook WhatsApp ni 500 hanyuma tuvuga ati abantu bashobora kuba biconnecta anytime ni 300 mugabo kugeza no munsi nta muririmbyi dufise afise subscribers cyangwa aba followers 300 tuca twiyumvira none abo 300 nimba bazikoresha umwanya ku mwanya ba following abande cyangwa bakwirikirana abande ucumva ko ari kankanzi ashobora no guca kuri page y'umuririmbyi w'umurundi cyangwa umusaya w'umurundi agaca ko yigira ukamenga ntacyo bimubwiye muga uwo hanze ashitse go gusa akaca click walace abaririmbyi nabonye ko ayivuze ni umuririmbyi kugakana umesha makuru sinzi kubona ivyo namumeze gute mwidogera abande ukura urako ama views mu Burundi mengo si kintu cikirenga kihari yewe yarageje kutiweza haragahaza ako gahazi kabaye ego turati population y'u Burundi ni ivyo byo ntawo irengagiza tubake kandi n'abantu bakurikirana umuziki ndundi usanga ari abavyirengagiza ukamenya no hari ariko hari rero tugiye kuraba dusubiye inyuma gatoyi hari ibintu bimwe natwe tutatwe twirengagiza bivanye n'iterambere ryacu rigenda riragenda turavye ama population y'ibindi bihugu nka Tanzania za Kenya ndabona bafise population nyinshi usanga bafise miliyoni 60 z'abantu ugasanga nka Dar es Salaam bamwe abantu barenze miliyoni 200 abo bantu bose n'abantu bakurikirana umuziki ariko ibyo byose nivyo tubuza ko natwe population dufise dushobora kuyikoresha twovuga rero bipfira hehe hagati wacu abaririmbyi biradupfira kicambere cyo no kubamenyesha amakuru kuko hariho umuntu asohora indirimbo bikarangira akisohora link yiwe akayitanga ujya munsi nyene arahejeje gusohora ntakiri ugasanga na Instagram yifitiye ugasanga na Facebook yiwe aheruka guposta nk'ikintu nko mu mezi 3 aheze akacagenda kuvuga ngo nabuze ama views kuri YouTube channel yanjye mugabo dusubira kandi n'abamenyesha amakuru urasika tamuzi kuba mubi ntamuziki uba mubi nta muntu aririmba ni question yo kuririmba gusa no kubintu bya bitondeka rero bisi umenyereza abantu ivyo wowe ushaka ukunda bisi bakunda bijye gukora bashakira wowe no bavugiriza umuziki mu gatondo umuririmba bakawumva ubundi Amipro aje muri hit connection akawuvuza ku mugoroba kiginga aje muri nuze akawuvuza no kuvuga abarundi bategera bakundishije none abantu bose rero nibaza ko je kintu babivuga ko icambere tumaze dukunde twe kwanza abarindi twikunde kwanza dukora ibintu by'iwacu twerekana uyu ndamubuza amahoro ndabonungikira link ariko uriye mission ntume ndamupipa basi bro bikwaye ariyuka tipa kitaranyumviriza kabisa jewe ndakunda gukurikirana cyane ama TV online cyane vraiment ndakurikirana ibiganiro cyane rero mugabo biradusaba ko dutisha no hanze ukaraba ati bari babikora gute hamukagaruka ni wapi turavye nk'ibi vy'ama TV online bitangoye kandi imyaka ingahe irahe kandi imyaka ni ntambwe two turajako rero kuri no ntambwe nyene mwebwe rero murafise uruhara runini rwo guhagura no muzuzavuza indirimbo yanje ubwira abantu teja kuri YouTube ya walace mugira ibi nazojako kandi ikindi kintu turibaza cyane twebwe kuri population ngaho ibujumbura cyane tukibagira ko na ruguru hari abantu bafite amatelefone urumva tugashaka abantu ibintu byacu byose bibere ngaha ama concert yose abere ngaha urumva amaradio yose ari bujumbura ya maradio ya ruguru tukayibagira cyo nibaza ko icyo bidusaba twese no guhagurukira icyarimwe mugabo abamenyesha amakuru namwe n'uruhara runini vraiment marafite uruhara runini hari ibintu cyambo cy'umugenzi wanjye ariko aravuga ariko wumvira umuntu akavuga ati umuntu akavuga na emission mu radio ukaje tutaba mu kugira kwakira kumva reka kwakira indirimbo ya Diamond niri kiravuga ukaba wicaye kugufashize indirimbo ya 50 Cent uricaye muri ugira utangura ikiganiro ukuva kugira ariko akavuga amakuru ya Sauti Sol wewe uricaye urarembye akakwakira
canke hagati uriko uravuga udoma ati umva hari udukosa twinshi bisaba ko dukosora kugira n'aba bantu bakeyi dufise ngaha mu Burundi n'aba bantu 300 ariko aravuga tubemeze ko hari ikintu dushobora gukora dushobora kuduza za views zacu yeah. Ikindi kibazo mbona dukunda kwirengagiza nko waruvuze ko twirengagiza ibibazo vya population yacu hari ikindi kibazo tudakunze kwiyumvira dutishavu ku banyagihugu ariko ntituraba à quel point amashirahamwe za limitere izo za smart zande ukuntu zadugije ibiciro urabona ko YouTube uragura amamega urabona ko YouTube sico kimwe na WhatsApp so muri abo bantu tufise mwibuke igihugu cacu aho kiri aho kubera uravye hanze y'igihugu mu Rwanda UG hehe usanga WhatsApp ingana na YouTube so ni vya bintu biraborohera so abo bantu uyu yavuze ko bafise ama smartphone ni kuvuga barayafise ego mugabo benshi bagura amamega ya WhatsApp bijya navyo ucu usanga aba donc ni bake dufise bashobora kuba bagura amamega ya YouTube ico rero no kukiraba tukareka guta amakosa ku banyagihugu uciriyemo uzoza uraraba muri kacyo bayemo usanga umuntu yambaye mekuteri akabwiriza ibiganiro byo mu Rwanda kuri YouTube akarumviriza ibiganiro bya WCB akarumviriza ibiganiro bya hehe ni kuvuga si kibazo yuko ngo babura amamega nukuri ko Imana abarundi bariba uzorabe kurusha ko ibintu bya corona naho bihari mu bisanzwe na YouTube ikora banga mu Burundi ngimeze amahera ngo uvuga ngo biragize iri down papo y'ibindi bihugu iri hasi sinzi impamvu ikintu gituma nicyo kintu nagomba kumubwira aha mu karere ka Afrika y'ubuseruko igihugu ca mbere gifise access à internet izimbutse ningahe wacu mu Burundi niho hantu ushobora kugira mega z'ibihumbi 5 ukwezi kose mugabo ahandi ijya 1.5 giga ukoresha ku kwezi kose usanga izimvye gendo baje mu Rwanda ariko je ndibaza turavye mu vy'amashira hamwe uko vyogenda kose turabona ngene ko biragenda ahubwo ikintu hari gikuru no gukunda ivyo wacu ngo warasayivuze wana nk'ubu je ndakwa nkarore nibaza y'ama views imiliyoni wasafi baronka z'ama miliyoni nibo Tanzania abanye gusaba zigira apana abanyarwanda genda ama views yabo ku ma YouTube channel canke y'ibiki vyabo ararenze kugira ami profit nk'akaroro nka miponye ngo afise cyavuga sinzi umuntu afise TV online umuntu nanyereka ko bimeze neza cyane ko akafasha neza umuziki w'u Burundi yabitanguye kuva kera ku radio umuntu afite na TV online akeneye support arakena kugira ngo aduge cyane mugaravye nkeka araduga kuva tangu shino saha tko turabavira ku speed ariko araduga ko ni nziza mugabo ku bindi bihugu akiri hasi hakeneye guho kubw'ikintu rero bino bintu turiko twagira cyane ku mijambo Fedret no vuga no sinza kuvuga byinshi kuko no vuga no abasanga navuze ugasanga navuze na nabi kubera biramara maje birateye isoni atasha batanugwa vuga ikiri ku mutima gusa birateye isoni ingene umuntu ashobora kuja kuri YouTube akavuga ati niza cyane nawe muri kuri cyane kuri YouTube muri East Africa mu Burundi ugasanga sari yabamenye nifata ikibanza cya mbere mu bintu birabwa kuri YouTube urukura gitabo byari dernier Mario sinzi ngene no turafise umutima n'ibyo urukundo si bibi ariko turarenze kubera ko turenze uno munsi hari indirimbo yitwa utawezana y'umukobwa yitwa Peniel iri hit mu Burundi gusumba Nairobi iri hit mu Burundi gusumba Nairobi kandi abarundi nibo bayivumishije mu Burundi none gute usigura ingene ndashobora kuvumisha indirimbo ya walace ukaza kuvumisha indirimbo y'umuririmbyi afite indirimbo imwe ushobora kumva indirimbo ya kabiri ndisire certain yuko yataba bintu bya corona ujya muri bakoma bakina ku mashoka kandi yari kuzuza no muri tuzibo adarasaba kuzana CD kandi aruzuza urubura byo sasa turakunda tukarenza uno munsi uza gusanga amaseri yo mu Rwanda nyari hiti mu Burundi usumbuye tugenda kurabiza ihudi ugasanga twe turiko twirukira abamenyi turiko twirukira abandi sibyo none ese bidushika na hehe bajya abanyamahanga nibaze bazofata umwanya ngo barakora interview ya walace nibaze yuko mu Tanzania afata umwanya ngo barakora interview ya walace ariko jewe ndamara umunsi wose amamenga gahera ndiko ndaraba interview muri Tanzania gacaza kumarira ariko ingorane ziwabo ariko jene numviriza ingorane za walace tuvuge n'undi muririmvyi canke indirimbo ya walace fashikiyo canke zoshikana handi hantu
kuko n'umuririmbyi wacu walace ntiyatera imbere ejo turashobora no guhura ari mu gihugu tw'imigana amaguru akamarike ariko Diamond azoza ngaha je namaze gukorana n'abaririmbyi benshi bo hanze iyo baje ngaha nta show ihetse kila mtu kivyake. Ikindi kintu bakwiye kura iki kinavuze abe turabise ngaha ikibazo kimwe tureke kubeshanya tuzarekanye n'ibintu hari ikibazo kiri mu baririmbi uzora bakarorero nkiyo umenga hari ubukundi ngabwa abantu bashobora guposta link y'umuntu umwe abandi bayiposta itimu zitagira ibibuga uravyumva ntibagira aho bagirira entraînement nta bakinira mamashi mugaza ngo je ngo ndi timu ikintu ciwe arashobora ngo atoya link bazite kuri stade uno musi je nafata link y'iganiro wagize ashira kuri stade ndafise abantu bafise muri telefone bamurikira baraza kwiraba ejo nta bundi muririmbyi ashira ni kuvuga mu bantu bose nawe nyine twese dufashe twese twihawe ingene tunga tugashirako icyayi ndisi ku munsi umwe umuntu arararana n'ibintu birongira bavyumva nimba tukiko turakora umuziki rero hariho umunsi umwe nigeze reka ndabivuga uko nyene vyabaye nigeze ko n'agafoto bakoze na Justin Bieber ariko araduga ku giti Chris Brown ariko aramusumura baca bakora nini foto sabini na video bamanura byumva turiko dupfugusa mu bintu bimwe tukwiye kubwizanya ukuri twemere kwanza ukamanza twemera ati bo cewe ndi petit frère ya naka reka jya barabizi twese turabizi na nyene twese turazi na nyene yana cyane turi bake n'abaririmbyi wanashima nga mu Burundi si benshi cyane turazi na nyene twese uramenya ati je naka kugera kuri urugero mbere arandusha kugera aha nanje gera naka ndamusha nitwamara gutahura ivyo tuzokora cyo gatoke reka petit frère ndamusuguma agenda reka grand frère ndamusugume agenda icyo nicyo tukwiye gutahura nitwaguma tuvuga ngo tukene naka duzanye wewe uzondukira reka abo chifu umbonye mujama Israel abati umbona una muposte ajiriya toa wo jamani rofa ni bono ari ibintu bimwe rero ingorane none kwita none arizo ntamba mw'umuziki wo tukiye kubanza kubaho na cyane je nebaza ko ikintu avuze arico burya kugira turonke aba subscribers n'aba followers ingorane ziri hagati y'iwacu twebwe nyene ubwa mbere kimwe n'icyo twariko turavuga ikintu cy'amatimu umuntu arashobora kuba azi ikintu kandi ari sûr et certain akavuga ati kino kintu twogitwara uku vyokunda mukaza wumva ngo muri timu kwa naka nta kivayo ngo twarabamenyereye niko mumeze ngo nimuje muri show yiwe urumva ntimuje muri show yiwe ntimugire urumva ako ivyo bintu rero bimwe nahera ko mvuga vyakanka nzi kwanka umuntu umuzi nibyo biriko biratuma twebwe kugeza uno munsi tugira ama marche sur place kuko umuntu amaze kuba ari umufana wawe ukamutera muti naka ntacyo ashoboye nta na kimwe bituma nyene n'umuntu umufana wawe nyene avuga ati naka ntacyo ashoboye cyangwa avuga ati naka reka tumugwanye kugira twebwe abariko tuguma tuboneka navyo nyene biratuma umuntu biboneka yuko umenga naka nashoboye gusa kintu nagomba mvuge kimwe mfatiye kuri bya bihumbi amajana 3 nariko ndavuga burya haro abantu biyumvira yuko aba bandi baririmbye mu karere bafise ibintu byinshi bikaze bikomeye ku mbuga ngurukana bumenyi nta kwezi kurahera bafashe mu karere ka Afrika y'ubuseruko bariko bararaba ninde muririmbye afise aba subscribers benshi w'umuraperi ushobora kwemera umuraperi wa mbere afise ibihumbi amajana 246 uwanyuma akagira 91 aba subscribers bisigura ko twebwe ngaha naho baba 200,000 bakagira subscribe ku muririmbyi umwe muri top 10 y'abaraperi tusha tumusangamwe muri East Africa kandi nk'ubwo rutonde rusohose muri East Africa bakamubona ukize kuri umwe no kuwundi bikunda no kuwundi birakunda no kundi no muri urumva rero nk'ivyo ni ibintu abantu baba bakwiye kumenya bakamenya bati turiko dukora iki kintu kugira bigende gute
burya hari abantu ushobora gusanga nk'aho iwacu avuga ngo jewe ngo naragize ngo subscribe ngo kwa naka ngo asumbya naka, uwo naka avuga akaba ari naka wo ngaha nyene mu Burundi, ngo asumbya naka wo ngaho nyumva ko ni competition twebwe nyene. Kandi rero mu Kirundi bacavuga ngo abasangiye ubusa bitana ibisuma, usaza atakira uvuga ngo wowe ni wanyivye undi ni we wanyivye, besigura kuvuze ngo naka ngo naragize ngo mugabo ngo asumbya naka, ujya naka nawe nyene naho uvuga ngo aramusumbya ntaho turamushikana. Iri foko dukora kugira ngo dushobore kumushikana. Ikindi kintu naco ni uyu mushiki wacu yari yavuze kijanye n'imbuga ngurukana n'imihora yo gutuma tumanako amakuru. Je ngoma ntanga karorero, burya hariho ibintu tushobora kuvuga yego ugasanga d'une part nivyo, muga ku rundi ruhande ugasanga biragoye. Nijyari ni weekend iyahe ngaha mu Burundi ububare butuzura, ninde agendayo agiye kunywa inzoga imwe? Mbega nimba unywa zitanu kubera ko tuvuga ati igihumbi uno munsi ndagihevye, oye rega bicara kandi mukabare bari kuri telefone igihumbi uno munsi ndagihevye, ngomba ngure 1.5 giga, hanyuma ugomba ufate basi tugomba tukurekere ujya mwanya wo kuvuga ngo indirimbo wayiravye yose, ugomba uharura abaririmbyi bose uze ukubite ko subscribe, ugomba uje no kuri Instagram bose follow, ugomba basi wibarire n'indwi utabisubiye, hanyuma niwasubira kugura ugenda uvuga ati no munsi ngoma ndabe video zose, kusumba uko uzubona hari umuntu imisi yose adepansa amahera menshi mukazomba kubwiye ngo bro wijya video yawe ngo ndayikeneye ngo yindungikire kuri WhatsApp, uravyumva? Waramaze kudepansa ngo ndungikira ngo indirimbo yawe audio, waramaze kudepansa studio audio video ibiki location impuzi ibiki niki wadamva ngo ndungikira video yawe kubuntu, mugabo kamoro ukasanga nakubwira ngejo ngukiro ngo twakubise ngikarato zine zagaze mu bihumbi 100, mugabo igihumbi cyo kumva ko yogiheba umunsi umwe ugasanga ntariko aragirana. azimwe yafise brand uzoduraraba mu bubare, nta muntu n'umwe uzoduraraba ataba afise smartphone kandi atabari karagirana, uzubona kuri stata kuri sekopa. Ariko ikindi kintu na vraiment barundi bitukenye nizo sundo kwa ikindi kintu naco no subira kugira ne kugarukako ni ikintu cya content produit abastar bacu dushira hanze zigaragara. Man, hari ikintu umuntu kenshi muri branding iyo bariko barigisha ibintu bya branding mu ishure, uri kura brandinga business yiwawe ntuyibrandinga nkanaka. Icyo ngomze kuvuga ni icyahe, hari umuntu vraiment ushobora kumviriza indirimbo yiwe ukavuga ati uyu muntu ino ndirimbo yiwe naho yosohoka ko yasohotse naho yoshika imbere, ahubwo naka bashaka bamubwiye bana ya ndirimbo yawe hariya yarashitse yo raba batanguye kuyisubiramo, ngira bayisubiremo mu rurimi rw'wabo hariya. Ivyo navyo ukashusanga biriko biratuma n'abandi bantu bavuga bati hako tugenda kumviriza naka ino fake tugiye kumviriza original birintu, aho nshatse kuvuga ku bintu by'ama copy na copy and paste. Hari ushobora kuvyuka ugasanga nijwi yanize nkanaka, mugakibagira nkuko warase yavuze nta muntu aririmba nabi. Jeje ukico kibazo barigeze kukimbaza Amipro muri Hit Connection, ndababwira nti hariho indirimbo yavumye ngaha n'ubu wayiririmbye ntibamuzi. Indirimbo yarimwe ibintu ngo sheri masheri, urumva yari indirimbo uri kurayumviriza deja yaragutwenza, ari indirimbo ya comedy. Pourquoi pas none umuntu arashobora kurumuka muganda bro wewe uri kuraririmba ibintu mugabo erekeza muri comedy, urashobora guhaya muri comedy kuronka ikibanza kuko iyo ndirimbo yarakumunzwe. Niyo mpamvu rero ndiko ndavuga ni content nazo nyene tuba dutanga tuzigaruke ko umwanya umwe kugira ngo anabadukwirikirana bashobore kutwidentifya. Uno munsi wumvise kwaito deja uvuga ati aha Wasafi barafisemwo part, kandi ugirira ngo uyu mutepe ngo yiganye ibya Wasafi, mugabo urashobora kuvuga kwaito ukayikubita bakavuga uyu muntu mwana arafisa kandi kantu kiwe. Na cyane nico kintu nagombye kuvuga, naco nyene kiri mu bintu bituma dusubira inyuma.
gufata ibintu tukimura kujya nyene no munganira ho gatoya hari defo y'abaririmbyi ngatse afite umenga niko tukora business umenga turi mu higanwa umenga turi mu higanwa nakaso indirimbo no mu musika ba ifo icyo cija muri studio nanje indirimbo urumva umenga twebwe intambara turimo ntituyibona neza tugomba kugwiza ibikorwa byinshi mugabo bidafise akamaro ugasanga umuntu afise indirimbo 10 nta nimwe izwi irimo kubera ikavuga ati numvise indirimbo ya naka yagira amahirwe akaronka hit imwe canke zibiri ikibazo cyo kuba wo mubwira ati kakaramu tarashika aho muba muhejeje amubwira ko atari umustar amubwira ko ewana atogara atoca mwibarabara rero wewe ubukene kurondera intambara urumva tubakwiye kumenya ko aho turi tukirabana saba ko dukora nukuri nta namwe turishikana nta na hamwe abari by'umuntu biradusaba byinshi kugira dukore ukavuga ati ndateguye indirimbo indirimbo izoshika hehe Amipro akavuga ati iyi ndirimbo hari ikindi kintu Amipro reka nawe nyene ndagucanye ni cyane turiko turubaka bizoze birahinduka hari ingeso usanga abamenyesha makuru bamwe indirimbo zamba ari nziza misi yose indirimbo kumva ukemurakiye umuririmbyi ntituriko turanka ko abantu bakunda imiziki y'u Burundi nukuri nta numwe ariko arabigwanya nta numwe ariko aragwanya ko abaririmbyi b'u Burundi badakora kandi umuntu wese twamushigikira mugabo hari hano umuntu atera kumva indirimbo akavuga ati kaka uraraba neza n'ukuri usubire muri studio uraba ingene wokosora nubwo rugero nimba tutararugerako wa muntu muzohatarisha ibintu ku radio ace kuri YouTube umvirize acuma intro gusa aba nabo ni vya bindi urumva ibintu vraiment ni umuntu bariko baravuga nkuko rero tuze turaraba neza ko namwe inguvu mukoresha zo kugira umuziki utera imbere nimushiremo n'inguvu z'uko wosubira inyuma nimuze muratera amashugwe ibintu bitari vyo muze murabwiza abantu ko umuntu mumubwira ate wanyu kaka nivyo byiza nivyo urazi ijambo umuntu akubwira ati kaka je birambabaza nagomba kwire sokreme birambabaza umunsi ndirimbye muri karaoke umuntu akabira ngo no munsi waririmbye nawe nico kintu cyambere kimbabaza nta mvuga ngibo munsi sizinzira mvuga ati mbe ashijya ndirimbo nayiririmbye gute kubera ikintu n'umuntu yaneguye urumva cyo kambye ati no munsi vraiment karaoke yare wapi ni kwa fake nico kintu kindazi tiro mvuga ati none twagize iki duhindura ibiki rero umuririmbye akeneye anashika niba mubwira iryo jambo kavuga ati kaka indirimbo yari nziza iyo uravuga hindura iki kintu kandi bimubwirira kuri microphone ntaguciriyemo ikibazo dufise ngaha mu muziki w'u Burundi nibaza yuko umuntu wese abizi muri entertainment yacu turashabuze ikintu kwita hagati yacu kwerekana urukundo nico kihava kigaruka kuko umuririmbyi w'umurundi umubwiye ati wakosheje ahantu runaka ku ruhande rwabona yuko wamwazi naba bagenzi biwe bose acababwira ati ule mtu ni mtu mbaya ukura gitahura ugasanga rero umu artiste wese yava kagera bashaka yuko misi yose wamumutera amashugwe misi yose wamubwira ati bitu byako biko poa akurunka indirimbo kamubwira ati bro wakosheje gato kesho inakuwa beef ucumengo sinzi umengo ni ikintu gikomeye cyane umengo uramututse ucumengo uramuciye intege je ndibuka neza yuko hari umuririmbyi yigeze kuza ambwira ati indirimbo ya shawapi rumengera uzi utuntu ico gese n'umuproducer twari kumwe nimbe hari koli nimbe hari inde msani akasirika byataye kuma Facebook yaba ibindi bintu bisigura yuko rero mugaryo usanga namwe mwabigira ku barundi gusa fo nuko muvuze indirimbo nitsa abandi mukabivuga ko aba babigoye kuko nimba bamuvuza ati indirimbo nimba akaba ari yindi y'uburofa y'abandi banyamahanga iri kiravuga nawe nyine ari y'uburofa utabivuza cyangwa uje Michael na Bifunami aba babigoye kuko akazi umuntu abarika arakora promoting umuziki w'u Burundi nimba za gutanga concert aza gutanga concert ku artiste b'abarundi Jesse nzoga ndaguha concert Diamond kuko naca zomari ariko niyo naha conseil umuririmbyi w'umurundi mugenzi anje ejo ashobora gutera imbere cyangwa ngatera imbere on sait jamais aho umuntu n'uwundi bahurira kuko twese turabarundi kandi
tutegereza guteza imbere igihugu cacu c'u Burundi. Gusa kimwe je nashaka kuvuga nuko ikibazo c'ama views niyo twaguma muri no system dukoreramo ngaha turacafise n'indi myaka 10 ata muri indi arakwiza Emilio. Ariko Amipro Ijambo n'umukobwa sawa ndavyumva nubwo n'abakobwa barakenerwa n'ivyo mwaje nafise ikibazo aho nyene nkuko tumisi neje tubazanye hagati yacu tubwenye bw'iwacu ndazi ko twese turi muri makadego atandukanye sawa ndamubaza ngo twese twibaze eske none nuko turavuga tuti amavyo nkaraduga tu blaming abana kana banaka tuvuga twe kiwacu dabo bw'iwacu eske twaze gukoresha ama réseaux sociaux abaririmbyi bacu niyo question ya mbere YouTube channel iyo y'abaririmbyi bacu bazwikoresha neza ko ndazabaririmbyi bashika nk'abangaye bose cyangwa no musi indirimbo yisanze ku YouTube yana yitwa kuunye ije usanga yahinduye ndawa nk'akarorero nka Fabi Love indirimbo ziwe zose usanga ino musi wisanza yamusanga afite ababona igihumbi ndabona amajana 6 ndabona 300 mugasanga ntizinari na hamwe umva je ndibaze ko hakira ahubwo n'inyigisho ku bantu bacu ko ngene bakoresha intuzenya ama réseaux sociaux na YouTube byose carimwe umukobwa ariko bavuze kumbure ngira wewe nicyo imbere agomba teje nagomba mbandanye ngaho wari kuravuga ikintu wewe uvuze cyo kijanye no gukoresha imbuga ngurukana bumenyi ni kimwe warase yavuga umuntu apostinga rimwe mu kwezi akazosubira n'abahanzi bafise ama Instagram ngamo ibanga abaririmbyi bafise ama Instagram benshi ofite mu Burundi turafise ikintu hari ikintu big utazi ngaha mu Burundi turafise ikintu bita guharara akantu kaje sinzi kubizi ngomera kugize ndagwe nk'akarorero uno munsi duhagaze ngaha TikTok nivumye mugabo TikTok yari maze imyaka yarabayeho ariko ntibari bwayikoresha mugabo nimba rinde yavuze ati je ndi kuri TikTok bose baciye birukariye kandi bagiye kuri TikTok ntibajyane wayo n'uwo muntu yavuze ati je niyo ndi ahubwo bagenda kuraba abastare nakani yari babonyene nukuvuga ko na Instagram igihe yari ivumye ngahe iwacu benshi barazuguruye zijya konti mugabo acha baraziheba niyo mpamvu navyo nyene ivyo wari kuravuga ibintu bijanye na nico kintu cha brand ku muririmbi ariko Peniel je niho navuze nyene kuko turazi ko neza ko makazo social Instagram niyo kwanza niyo point for ku muririmbi Ndabona ubwira agoma collabora kwa followers Instagram na YouTube voilà kuko ababona ati umujama nanda banaza ushikana none wanabona yuko ufise Instagram barizi ngaba barenza aba followers igihumbi kuri Instagram ntibashika 10 ngamo muri barenza followers igihumbi none oya man wallahi ni baki abahari n'ibyo baci baduga cyane asigaye bose ari mu gihumbi 2 cyana turashobora kubara Peniel mu buryo tumesha Instagram bayihevye nupo ya plus posting and plus abantu benshi bakurikira nibaze ko twobaronka bigihumbi mugabo ibihumbi 10 ntabo tworonka mugabo igihumbi twobaronka kandi Instagram ari cyambe kibranding muri mu Burundi uza gusanga abantu benshi ndiko ndavuga abantu batanazwi cyane aribo bafisa aba followers benshi abantu batanazwi cyane uzoshaka ubirabe jereka ndakubwiza ukuri uno munsi hari w'abakobwa ngaha mu gisagara ca Bujumbura twaba duhura bariko bararyoherwa mu maclub atandukanye bafisa ama views menshi gusumba atari umu artiste no mwafisa uravyemera benshi kandi baruzi hariho monde tugezemwo wa Amipro ni nka byavyo banda ko karorero basi hariho monde usanga tugezemwo usanga ko gakunda kwifotoza amafoto sinzi ari sexy ntumbazi natwe dushaka ibintu biri ni monde rindira Shadibu mu Rwanda Instagram yiwa ushobora n'ivyi presque wose Twitter yiwa ushobora none muri rinzi bigi ndakubaza ikibazo none kubera iki afise ushobora bigi ico kintu ahantu gihagaze kuri brand nico ngomba ndakubwirane no gutahura imbuga ngurukana bumenyi bigi ukeneye amakuru ukeneye amakuru ya guverinema iyo ariyo yose ku isi uraja kuri Twitter ukeneye amafoto meza y'abastar uraja kuri Instagram voilà kukire bari Instagram rero n'urubuga rw'amafoto
n'utu video duto duto. Ni muri ubwo mwanya rero hariho abaririmbyi b'iwacu batari kuri Instagram kubera banka kurekura amahera ya photoshoot. Urabona Instagram walace ndakoresha aha rero turavugisha ukuri ntitujya ku baririmbyi gusa wowe uruka photoshoot cyane nta niyo urakora no ya rindira twe je abitwa nafise n'umuphotographe urabizi muri rock soft umufise photoshoot ni ifoto ugende gato photoshoot ni je ndiko ndavuga si photoshoot kubera jewe mfise Amipro show mfise kamera cameraman araza kumfilma ni azina ati ni iyo sio photoshoot kila cameraman ngo ni gonge chemi ni gonge cyangwa walace ame ari kuri shaka avuga ati ni gonge pitch iyo sio photoshoot urayitegura ukavuga ukasohoka unako kwa clip ivaris yanje izo foto nzozikenera muri kava nzokoresha ku ndirimbo yanje shasha urabona iyo varis warasagatora n'umufotografe ushima bakaduga meme na ruguru cyaba bakagenda baga studio bien bakavuga ati uno munsi ni photoshoot nza guhindura impunzi incuro 30 veni gutyo ariko mu Burundi photoshoot yacu tuvuga ni ya muri accident Nibyo bya bindi rero warase yavuga kare hariho ibintu byinshi dukwiye guhindura. Ushobora gukoresha Instagram ugifise telefone kumbure sino mvuga company kuko iyo company nta na publicité yarishe muri Black TV mugabo aga telefone ugasanga ifoto ni noir blanc ukacitwara kuri Instagram n'abantu ronka mon cher ugomba ubaronke okay umusaharaza akavuga ati achavuga ati you bad. So ikindi kintu abaririmbyi bacu uraza witonda uvuga umwanya kwiye kwera abaririmbyi bacu hari ikintu wavuze ngo abajournaliste so abajournaliste muradushirako ikosa rinini kandi cyane ariko namwe bwe hariho umwe yigeze kuvuga ngo mbega namwe musigaye muri abaririmbyi kubera ko indirimbo isohoka mugaca mugenda mukavuga ngo yanga urumva iyi ndirimbo irabura akantu sinzi impamvu mugira biki kuko urumva bamwe barabisaba abandi ntibabisaba abikini nacyo bituma tutaba nk'amaduzi tukagira amativi online dushaka gukrega umushasha satbi uno munsi arashwanye na kizo okay black yariye okay silent yariye okay magic yariye twerekana ibintu bimwe ma so umuntu arashaka kugura hariya akacabona niyankora agasubira hariya izo nidukreya ntituzana ibintu bishasha so icyo ni ikintu cy'amaduzi hama kubaririmbyi naho ntiturabona tubashira gusanzwe ko turagerageza kubashigikira ko dushobora gusa bimwe bimwe tubiravye biva kuri mwebwe siniko mubona ku bintu mwidogera kenshi mumanze mubanze mugashyira hamwe mwebwe nyene ku buryo na twebwe ajansi cyangwa abandi bantu bavuye hanze bataba babasanga cyangwa babakura mu kanwa yabo naho boza baje gusambura usanga musunani ku buryo nyimba ari warashatse kuja hanze muri Tanzania kugira concert ubanze ugakoresha inama nabo ngaba gushigikire mu bugane nyimba ari Harmonize ashatse kuza ngaha mugira inama mu byanse ntazi ya nyimba ari Brarudi mutumiye mu byanye kandi nase twajya aho nyene kicu urukundo badakivuga nyene cy'abaririmbyi warase je ndashaka kwaza ikibazo kimwe ubunye dufise wanashaka so ndagivuga kuri cyangwa ukunye ubu dufise Amerika 2017 abaririmbyi n'Amerika ni imwe hamwe na ntuzi na cooperative umva nuvuga amashyamwe abaririmbyi arabiri ugahari abaririmbyi muri kwa Bochum hari amaririmbyi kwa Cedric Bangi hari abaririmbyi ya nundi mugwi w'abandi bantu oya ridira big nibaze ko icyo utogihagarara ko cyane kubera amashira hamwe y'uburimyi n'ubworozi mu Burundi ni menshi mugabo ikawa abarimyi bose bahurira bashora hamwe kandi bahemberwa rimwe oya mugavye ntibisa Peniel bazicyo bidasa nuko kwagabura bw'abantu vy'amatimu ngo samwe arino ubundi arino ndabona akaruka kabi wanashaka je mu barire kabisa sovuga ngo ndiko ndagira iki niki navuga no mutipa araho akunda gufasha abaririmbyi cyane nga mu Burundi nino yarihiye kidumiga je nga mu Burundi aje kugira indirimbo hamwe aje kugira indirimbo na bidata baje kubara yandirimbo remix ya wa mugabo umwe nkunda abantu voilà igiyagize remix sema navuga ngo yaririmbye musi nibuka yaririmbye mu barimvyi benshi ntirasoka indirimbo peut-être gusa mugabo ujya mugabo je yarambwiye ati ne ibibazo bihari mu muziki n'ivyaye ndiko ndazi yo mutima afashe muziki cyane
twa tukwe ku kibazo cisho ya Fizo yashize ona yagize album yiwe lancement ashisha ku mahya menshi na akagira kandi na Burundi tuba agira dufate agira amasho atandukanye mugabo tufisa abarinzi babiri bakunda kuvuga ngo barahana imigongo ntombaze yabaje ikibazo kimwe gusa nabo zigenda mwishura why Sadbi atiyumva waje gufasha na Fizo muri Burundi twugira ngo nawe Fizo nawe ejo muri Indoto Festival 3rd edition kwazo twabaye ya mbere ya kabiri nazo ziza kumufasha kuri kote yiwe kugira ngo bafashanye nyama bifu bafise yabakuremo amahera muri byose usanga ni byantu usanga rimwe na twenye bw'iwacu ntituri yaba sinzi wala sico kimwe singe ukiona we nkaho umuririmbyi ko ndazi abantu bose bari hafi kandi umuziki ubu ndazi kuri hafi cyane gusumba abantu benshi ngaha je nakubwiye ikintu cyambere kivuze ngaha kandi no guca kumenga ngo je nakarandenganye akurenganya yagiye mu biki ko muri kumenga twebwe ni twebwe competition yacu ngaje turimo ni tuyigira competition mugabo yari kuba nka business kuba Fizo bafitanye beef na Sadbi naco byari bwiki nero ko bagiye tubigira bakagira beef amamuni bakagira business ikinjiza mahera urumva hamigira kabiri jewe sindumva numwe yavuze ngo je turafitanye beef umwe wese umubakije nawe sinshaka kubishurira mugabo reka ndeke kubishura je mvuge ngo kurande biwanje uko je nabibona icambere coco nakubiye ko twese ngaturazi bana shima bari turi bake turazina no munsi so indirimbo walace so indirimbo twese abarimbi barababimenya dukeneye kumenya ati jewe nivo ndiko nakara ukavyemanga yego naso indirimbo yatunzwe yego muri no bisi baramparaye mugabo niharagira ko nakanda murengana siko ndacurubanza kuri naka cha kuri naka ndabyo ndagwa karoro no musi naho aho ngabo Burundi abantu bariko baririmba hari amahit menshi none ari umuntu arakora hit ndengane ishamba ya Kidumu album yiyo oberi kosi nta gushikira sana wawe kosi naho ujanga ukaririmba mugabira kuri stage burya ari kintu bavugira ku buryo wapfa umushira hasi hariho gukubita hit song ikamenyekana hakaba n'umuntu abaza kuba umustar ukamenya ati naka vraiment arageze kuri urugero rero nitwamara kumenya ati jewe nkamenya ati jewe walace okay ndashobora kuririmba muri kampo cyangwa indirimbo yanje mugabo naka nawe aransubye n'amasoye indirimbo ibyo tumaze kumenya uzonga ati wanagra ndabise show atwo iby'abantu bavuga ibiki reka tubihoze ko isaidi natwebwe yaba Sadbi n'umugenzi yaba Fizo n'umugenzi yaba Kidumu n'umugenzi ngira abapress abaririmbi bose ubu kandi twebwe hakeze gusaba support umwe wese tumusaba support ku ruhande rwiwe tutaravye ngo nibyo rero byari kuba nibyo byerekere kubera akaroro keza nkajya Sadbi bakaba ari muri lunch ya Fizo akavuga ati wana gra takuya kuko asanzwe abizi kari gra nta muntu umwe atabizi urumva ama Fizo nawo musi Sadbi bagize Indoto Festival akavuga ati wana peti yangu phone ifike pale na timu yangu yote ya band boy niyo n'abantu bajya binisira ngo sema bari batu kumbe nta bintu bihari bibi akarore nka Davido na Wizkid vyarabaye baba bagira ibintu mugabo finalement barakoze show bahuriramwo indirimbo za Wizkid muri show voilà za Davido muri show muri business rero aba bakuza tunga bacu n'abanyamitahe biragoye kuvuga ngo dushyiremo imitahe deja twebwe imitahe yacu nayo tubona kwanza twe turamahera twe business turamahera tumaze kuba amahera bajya rero baratukreyamwo amahera baca bazana imitahe bagata amahera ndetse ndashire kuri uyu azogaruka tumaze rero dukundane twemerane kwanza wemere umuntu cyane amavuga ari umunsi umwe nigeze kubwira umuntu cyangwa ati duhari mu ndirimbo zakubise hit muri iyi myaka ingahe none umutima wanjye nawe usize wawe yakwishyura nuze nake so bwete ndi batari song kushika nino sawa nashaka ubu bwete ndi batari song nico rero abantu bako tumaze kwemera ati naka vraiment yakoze umuti